Hey, salut bro. Salut bro. Attends, tu m'as appelé comment là? Ah pardon, c'était un réflexe, je voulais bien sûr dire salut connard. Oh, mais tu peux pas dire ce genre de choses sur YouTube. Je suis pas monétisé donc je m'en bats les couilles en fait. Oh mon dieu, il a dit coup. Oh, mais quel drama queen, sérieux. Bon, si tu permets, j'ai une vidéo à tourner moi. Et c'est quoi le sujet aujourd'hui? Ben, j'ai pas envie de me prendre la tête aujourd'hui et vu qu'il fait froid et moche dehors et que ça me déprime, ben on va parler de la pluie et du beau temps. De quoi? De la pluie et du beau temps? Mais t'es pas venu là pour faire la météo, t'es là pour parler de musique. Oh mais c'est ce que je vais faire, laisse-moi le temps d'expliquer putain. Oh, il a dit putain. Oh pis merde. La pluie nettoie tout, les amours déçus, elle tombe en rideau à la fin de l'été sur les cœurs les plus chauds pour les consoler. Amoureux de la musique, salut et bienvenue, et non, vous ne rêvez pas, on va bel et bien parler de la pluie, du soleil, des nuages et de tout ce qu'il se passe au-dessus de nos têtes dans la vie de tous les jours. Mais attendez 2 secondes avant de quitter cette vidéo en laissant un pouce de couleur rouge. Vous êtes-vous déjà demandé combien de chansons différentes parlent de la pluie et du beau temps? Alors non, pas vraiment, parce qu'il y a littéralement que toi pour s'emmerder au point de se poser ce genre de questions et de chercher une réponse à cette question. Ok... Bref, je ne saurais vous donner le chiffre exact, mais il doit ressembler à peu près à celui-ci. Et quand on y réfléchit un petit peu, ce n'est pas si surprenant. Et ce pour plein de raisons différentes, mais dans un premier temps parce que ça se passe littéralement au-dessus de nos têtes. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, du premier jusqu'au dernier jour de notre vie, il est évident que cela peut intriguer et inspirer certains auteurs. Rien que sur la pluie, on peut penser à plein de titres très connus et vous en connaissez sûrement plusieurs vous aussi. I'm singing in the rain, just singing in the rain. Entre autres, la chanson de cet homme tellement heureux de son histoire d'amour que même la pluie ne l'attriste pas. Mais ce n'est pas le seul à ne pas être embêté par la pluie, les Beatles aussi n'en ont que faire. Voilà, on pourrait résumer la chanson par s'il fait beau tant mieux, s'il pleut, ben tant pis. Et c'est littéralement tout ce qu'il y a à dire sur le texte de cette chanson, parce que ben ce texte ne raconte rien de plus, hein. C'est vrai que quand tu parles simplement de la pluie et seulement de la pluie, il n'y a pas grand chose à en dire, hein. Et malgré ça, quand t'arrives au bureau le lundi et que tu croises Sébastien, le chef de ta boîte à la machine à café, on assiste encore en 2019 à la discussion la moins originale du monde. Bonjour à toi Charlie, comment vas-tu? Bonsoir chef, ça va bien et vous? Ah écoute, on fait aller. Et il pleut encore aujourd'hui. Ouais, je sais, vous dites ça à chaque fois qu'il pleut. Oui, mais voilà quoi, il pleut. Il y a plus de saison. Vous savez quoi chef? Vous aimez tellement la pluie que j'ai envie de vous faire plaisir. Fermez les yeux. Ok. Ben je ferme les yeux alors, voilà. Ok, gardez bien les yeux fermés, ça arrive. Attention. Et voilà. Je peux savoir ce que tu as tenté de faire? Bah chef, je vous sens tellement frustré d'être coincé ici et de pas pouvoir profiter de la pluie, je me suis dit que ça vous ferait plaisir. Ça vous a pas fait plaisir. Mais ce qu'il y a de mieux à faire avec un sujet tel que le temps, c'est d'en faire des métaphores et les possibilités sont quasi infinies. Dans le titre Only Happy When It Rains du groupe Garbage, la pluie est un indicateur de bonheur. S'il pleut, on est triste, s'il fait beau, on est heureux. Et en l'occurrence, le protagoniste aime quand il pleut et se sent mieux dans sa peau quand tout est compliqué ou quand il est triste. Mais oui, après tout, la pluie c'est chiant, ça nous emmerde, c'est pas beau, et puis... Non mais ça va, tu veux pas nous faire un podcast tant qu'il y est? Ouais, non, je vais juste passer la prochaine musique de manière très chiante et désintéressée. Ah, ça c'est beaucoup mieux. Donc, imaginez s'il pleuvait autre chose que de la pluie, ce serait tout de même beaucoup plus marrant, n'est-ce pas? Oh, ce serait marrant aussi si la pluie, ben elle était violette. Only want to see
Rain. Ouais, pas mal, mais j'ai encore mieux. De la pluie qui tombe en novembre. Non, ça c'est pas marrant, c'est juste la vraie vie. Oh putain mec, joue le jeu, c'était pour introduire de manière subtile November Rain des Guns N' Roses. Oh putain, il va encore nous faire chier avec les Guns N' Roses. Je sais pas si je l'adore ou si je le déteste, ce groupe. Spoiler, si t'en parles autant, c'est que tu fais un peu plus que l'adorer. Bah figure-toi que pour une fois, je vais pas parler de leur musique, mais seulement du clip de November Rain. Et même s'il y aurait beaucoup de choses à dire là-dessus, je vous prierai de retenir votre attention sur un seul détail qui a son importance. Parce que quand même, le clip a coûté 1,5 million de dollars, ils ont réuni 1500 figurants pour un concert, ils ont fait appel à un vrai prêtre et à la vraie femme d'Axl Rose à l'époque, le tout dans un clip de 9 minutes et 16 secondes. Presque tout est bien foutu dans ce clip et ils ont réussi quand même à caser une incohérence à un des meilleurs moments de la musique. Parce qu'encore que Slash ait le pouvoir de troquer son costard contre une veste en cuir juste en sortant d'une église, je peux le laisser passer, mais en tant que musicien amateur, je ne peux pas fermer les yeux sur cette incohérence. Ben elle est où ton incohérence? La guitare est pas branchée. Est-ce que t'es pas putain de sérieux? Bah écoute, tout le monde se moque des artistes amateurs qui ont pas beaucoup de moyens et qui tournent des clips avec des micros pas branchés, et les mecs qui ont des thunes, eux, on leur dit rien. Bon, ok, admettons. Et du coup, tu vas faire quoi? Faire une scène illustrée pour montrer ce que ça donnerait s'il y avait pas la musique du clip par-dessus? D'accord, c'était une idée de merde. Quand on parlait de métaphore, il n'y a pas qu'avec la pluie que l'on peut en faire. En témoigne Snow des Red Hot Chili Peppers qui, entre autres, fait passer de la neige blanche pour de la drogue. Ouais, on commence pas par le plus bel exemple, en effet. Attendez, laissez-moi trouver autre chose, quelque chose de plus joyeux. Quelle musique évoque la neige ? Ouais, non, on va pas parler de la neige en fait. Cette chanson me donne envie de tout détruire sur mon chemin. Comme une tempête de sable. Oh mec, les transitions toutes pétées, ça va, on a l'habitude maintenant, mais fais-le au moins avec des musiques qui ont des paroles. Mais y en a des paroles, regarde, c'est même le top commentaire du clip qui le dit. Putain, mais arrête ça, déjà que les commentaires sur YouTube c'est parfois limite, alors si en plus tu les reproduis dans la vraie vie... Ouais, c'est vrai ça doit être vraiment horrible dans la vraie vie. Les roses sont rouges, les violettes sont bleues. Quand j'écoute AC/DC, mes voisins aussi. Tu dis 50 Cent, je dis Led Zeppelin. Tu dis Miley Cyrus, je dis AC/DC. Alors d'accord si tu veux, mais je t'ai juste demandé une clope à me dépanner en fait. Tu dis T-Pain, je dis Guns N' Roses. Oui d'accord si tu veux, mais en vrai je m'en fous, je veux juste une clope s'il te plaît. Tu dis Ryan B, je dis rock classique. Mais je m'en branle de ton rock classique putain. Tu dis Hannah Montana, je te frappe dans ta gueule. Oh, monsieur me menace sans raison maintenant, super. 70% des adolescents et des jeunes adultes écoutent du hip-hop et du rap. Si tu fais partie des 30% qui écoutent encore de la vraie musique, transmets ce message. Ne laisse pas l'esprit du rock mourir. Je suis dangereux, je mets des commentaires sur YouTube. Et bien sûr, je vous épargne le classique, qui écoute ça en 2019, qui, à mon humble avis, devrait être un motif de ban définitif sur YouTube.
Pour conclure sur le sujet d'aujourd'hui, je rajouterais que... Quoi, t'as déjà fini? Ah putain, ce que j'adore dans mon émission, c'est que je peux faire absolument tout ce que je veux et personne n'est là pour me couper la parole. Ah, ok, finis ta phrase et on en parle après. Merci. Donc, je pourrais encore parler longtemps de toutes ces musiques qui parlent du temps, mais la formule est quasiment toujours la même. On se sert de ce prétexte pour en faire des métaphores et d'autres figures de style, sur tout et n'importe quoi d'ailleurs, sur le bonheur, sur le malheur, sur l'amour, etc., etc. Petit exemple pour que vous compreniez mieux. Chris Cornell lui-même a affirmé qu'il n'y avait pas de sens caché à cette chanson. Il s'est juste servi de la contradiction entre Black Hole, un trou noir, et Sun, le soleil, pour écrire le reste du texte. La seule description qu'il fait de ce texte est celle-ci, ce n'est qu'un espèce de paysage imaginaire surréaliste, un jeu de mots. Et ce sera pareil pour plein d'autres textes dans le même genre. Le temps est un repère facile pour les auditeurs qui leur donne un sentiment de compréhension et qui donc leur permet d'apprécier plus facilement ce genre de chansons. Hein? Oh, ça va, hein, personne n'écoute tes conclusions de toute façon. Mais en revanche, il existe une autre forme de temps que nous n'avons pas encore évoquée. Alors on va prendre le temps de le faire. Et tu m'as réveillé pour cette vanne de merde. Le temps, voilà un sujet qui aura fait l'objet d'un bon nombre de chansons connues ou moins connues. Il y a différentes raisons pour lesquelles on parle du temps. On peut s'en servir pour raconter des souvenirs comme dans le titre Summertime de Janis Joplin, et qui a également un rapport avec notre premier sujet, ou encore le classique Remember the Time de Michael Jackson qui raconte simplement le souvenir d'une histoire d'amour, bien que le clip ne fasse pas du tout penser à ça dans un premier temps. Mais la meilleure chanson qui parle du temps, et ce serait horrible de ne pas la citer, c'est bien évidemment la seule et l'unique. Imagine tu mets toute ton énergie pour faire un morceau sérieux, puissant et sentimental, et en fait ça devient un mème. Internet est génial. Internet! Et même sans évoquer le temps à proprement parler, il suffit d'écouter certaines sonorités qui vous feront automatiquement rappeler le temps. Et pour exemple, l'introduction du morceau Time des Pink Floyd. Oui, les sons de cloche, de manière générale, nous font souvent penser au temps, à un gong qui retentit car un moment que l'on attend, après parfois une très longue attente, est enfin arrivé. Tout comme le premier sujet, on peut rapidement faire le tour des explications malgré les milliers de chansons qu'il existe sur le sujet, alors je ne conclurai qu'avec un seul message. N'attendez pas que le temps passe et agissez avant qu'il ne soit trop tard. Comme dirait un petit groupe injustement trop peu connu. I guess time will only tell. So don't let it be before tomorrow comes, before you turn away. Tu sais, t'étais pas obligé de bâcler la conclusion juste pour caser du Alter Bridge. Oh oui, la conclusion, tu parles de ce merveilleux moment où je m'en vais parce que j'ai d'autres choses à faire que de t'écouter? Pas vraiment, je parle de la conclusion où tu... Oui, c'est bien, super, très très bien. Tu m'excuseras, mais je dois y aller maintenant. Et pour faire quoi exactement? Oh, rien de spécial, c'est juste que je n'ai plus le temps de t'écouter. Heureusement que les gens regardent pas cette émission pour l'humour de ce mec. Générique libre de droit, cette chanson est à moi, YouTube l'enlève pas.